Ég held ekki erfið. Þetta síðan. Að við undir þessu álæg, þessum kröfum. Það þú verðir að vera fyndin. Þetta svo, þetta sér það alltaf þunglindu gamanleikari. Já, þú þunglindur gamanleikari? Nei, ég algjör vitleysingur bara alltaf gaman hjá mér, skilur. Nei, ég það rosalegt alvöru leysi í mér og ég þarf að hafa mikið fyrir því alveg að... Skulum við ekki flissa hér og fíblast af því það svo ríkt í mér. Mm-hmm. 1, 2, 3, 4. Sumar sent í september Hann var með slauf og hór En það var dóldi kallt í desember Hann Albert vinur minn Hann líka vinur þinn Hann var með Hvað? Sko hún þetta búin að stjórna meir og minna gríni þjóðarinnar í ára tíi og það mjög ánægilegt. Hún leggur svona línurnar. Ég bara þegar ég kynslu og ég þekki ekkert annað en grín með Eddu og vil helst hafa Eddu sem mestar Eddu. Varst ekki að segja þú vildi fá þess að þess? Hún á bát. Vilhelmína Viktoría Stefanía Sveinsdóttir á verulega bát. Og svona fyrir mína kynslu var hún alltaf bara algjör brautryðjandi bara fyrir allar konur, af því að hún svona kenndi okkur að bara sem smástelpum, hvort sem við ætlum í leiklist eða bara hvað ætlum að gera, að maður mátti fíflast og láta eins og hálfviti og líta út eins og asni og gera grína sjálfu sér. En auðvitað í sögulegu samhengi erum bara frumkvöðull í gríni kvenna. Og auðvitað þess vegna held ég hún nær svona gegn, hún var líka að tala um vandamál kvenna á þann hátt að konur tengdu við það. Hefur þú prófað ultrahressdömubindin? Já, ég prófaði og þau höldu hann alveg ótrúlega þurrum. Ég til þess að tók stræta frá því að bara Estonbreiði allt og alveg langt lengst niður með bæ og alveg bara sat í vagnum á allan bæ, bara alveg svo sér kóp og tilbaka aftur bara alveg svo lengi fyrir klukkutíðan stanslaust alveg og ég ennþá alveg þurr þegar stræta og stoppaði henni á torgi. Halló, halló, halló og velkomin í þáttinn. Í kvöld munum við bregða vananum og kynna innverðungu íslenska listamenn. Hún er algjör sko stofnun hún þetta, mikill innblástur. Alveg fara upphafi var það alveg augljóst að hún hafði það eins og maður segir, hún gat þetta. Og var bara, ég leið mér að segja, dálítið ein ráð á þessu markaði, svona eini kvenmari sem var svolítið svona leikkona, sem var svolítið áberandi og var svona átti sitt pláss einhvern veginn. Nú eru pappatnir komnir fyrir fram á sjónvarpið. Mömmurnar farnir fram í eldhús og krakkarnir farnir út að leika sér. Já, doktor. Já. Réttu hanskana. Hanskana. Grísjuna. Grísjuna. Hettuna. Hettuna. Sloppin. Sloppin. Buxurnar. Já, buxurnar. Doktor Jón. Já, hvað? Bíta eins. Ég ætla bara hún líka. Ok. Þetta virðir engin mörk. Hún brýtur alla ramma og hún fer út, hún rekur olba og hné og sparkar í alla ramma og brýtur þá alla. Finnst þér þetta skemmtilegur leikur? Já, stundum. Finnur þau hvað mér er kalt á höndunum? Þetta nú býst nú óþægileg. Finnst þér það? Ja. En það? Hvað það ekki? Er ekki Guðmundur alltaf á spítalanum? Nei. Hún getur verið rosalega spontan, sko. Og mér er oft stundum, ég hef stundum öfundað hana. Ég þarf aðeins meira að pæla í hlutunum heldur en hún. Því að hún kemur með það svona, þeir koma oft aldrei
á bara á momentinu sko. Hún er flink að búa til svona karaktera. Og hérna búa til persónu sem maður trúir á. Og það svo mikill fjársjóður fyrir gamanleikara að hafa þann hæfileika. Það til dæmis á mánudögum hjá okkur Rúsínu sláturaltar sem fær afgangsblóði á Hellu sláturhúsinu. Á þriðjudögum eru kalkúnlappir. Miðvikudögum að þá reynum við að láta bjóða okkur í lönns með útlendingum á vegum utanríkisráðuneytisins. Nú á fimmtudögum að þá afgangurinn á Rúsínu sláturinn og kalkúnlappunum. Föstudögum förum við klíkanátt út að borða bara í perluna við í ríkisstjórninni. Og á sunnudögum erum við oftast með smygla, bæði hátíðan lönns. Ég held að það sem gerir þetta að góðum grínista sé alveg tvennt og það bara... Það kannski þrennt að hvað hún góð manneskja, hvað hún fyndin manneskja og hvað hún óhrædd við það að vera asnaleg. Á síðustu tímum hafa skotið upp kollinum félög sem hafa það að markmiði að hjálpa konum til að rétta úr kútnum svo nefnd kvenréttingafélög. Hún fylgist ákveðlega vel með, hún með minni, þess vegna líki ég náttúrulega sagði með Latta, að það þetta ótrúlega minni á umhverfið, sjá fólk muna áðum sem hún beinlýst alltaf að gera, hún skrifar ekki hjá sér, heldur bara að ferða inn á einhvern kubb, sko, þannig hún manast í hennu göngulag eða talsmáta, málsnið, rödd, eitthvað, skilur. Svo sannarlega, venjulegi læknar hafa aldrei geta gert neitt fyrir mig. Til dæmis bara sjónin, hugsa þér, árum saman þá sá ég bóðstæleiki nokkur skapaðan hlut. Hún, já, hún náttúrulega með svo margar skúffur eins og sagt er í leikara. Sumir leikar eru bara með eina skúffu og geta bara leikið eina týpu. En Edda með svona 14 skúffur. Og ég veit að hún leggur mikið, sko, hún mikið að æfa og mikið að þegar hún finnbyttu hver hún líkust þessi, hver hún geti fylst með. Hún mikið, hún leggur mikið á sig, sko, að hérna, að velja karakterinn og ákveða hvaða skúf hún á að opna. Hún hefur einstaka, sem við kallum í leikhúsinu, tæmingu, hún alltaf með replikurnar á nákvæmlega réttu stað. Hún hefur mikla tækni sem gamanleikkona, gríðarlega tækni sem hún getur gripið til og notar óspart, virðist, eins og hjá öllum góðum leikurum, virðist verandi fullkomlega eðlilegt, en það er ekkert eðlilegt við það að vera svona fyndin. Það kostar vinnu og það eru átök og umbrot inn í manneskju sem að beitir eigin hugarafli svona mikið í þágu þess sem hún að gera og það ekki gera svona fyndi. Þekkt amerísk sjónvarpstjarna kom hingað til lands á árinu og fór hún huldu höfði. Í fylg með stjörnunni voru tilvonandi eiginmaður hennar og barn að fyrra hjónabandi. Ekkert er ástabál, auðný minni sál. Æ, nú er Skál. Og minn dettur alltaf í setning sem er úr hérna skaupi frá 1984 sem var hérna það sem hún leikur unglingstelpu sem með texta sem nákvæmlega skrifaður í rauninni. Hann skrifaður upp á hár en hann eins og hann sé improviseraður. Þannig að stundum virkar Edda nákvæmlega eins og hann hefur hringt inn á svið og sagt just do it og hún gerir það. En það undirbúningur á bakvið. Þannig að hvert einasta moment sem kann að virka impromptu eða spontan undirbúið. Hvað heldur að séu margir hér á Mósaðinu? Hvað heldur ekki ég? Ég? Það sé ekki ég. Við komum alltaf fimm saman hérna. Við komum ekki saman. En þá ég, Addi Palli Bergþóra og Gunn... Nei. Hefur verið mikið skemmtið?
skemmtiatriði hér á Mósæðinu, heldur við? Já, já, það. Lögreglukórinn söng í gærkvöldi og svo voru, já, konuna er held ég, lögreglumanna með basar og eftir. Já, það var nýtt að tækja hana. Jú, eða, ég veit ekki, nei. Jú, já, þá var, en það geti bara með eitthvað, það var nýtt að tækja basarnum. Og þetta er svo random, sko, hérna, og óskipuleg frásögn. Já. En enn þann dag í dag, hann sko sá ekki þetta skauð því að hann ekki fættur. Nei. Hann er enn að hlæja þessu. Næs, tádags, kráni, erumræ, þu, það, turrá, frá, frank, vandastjór, aðdeildinni þáttak, hvendur er komin, er... Jæja, skam, vorum við ekki á henni Sísi. Já. Hún var náttúrulega mjög flinkleikuna og svo var hún bara einhvern veginn til í allt. Það var ekkert, hún sagði ekki eitthvað, nei, ég ger ekki svona, henni var alveg sama hvað það var. Já. Bara látið það að koma bara og þú veist, já. Hún hafði svo gaman að þessu, sko, hún alveg bara, þú veist. Afskaplega, hún var hún talað róttæklingur, svona, hippi, reykti pípu og allt þetta. Hún lét, eins og lætið sig, hún lét allt flakka og svona algjörlega fordómalaus og svona bara eina af strákunum einhvern veginn. Við hér á Rás 84 erum á leið norður kjöl sem leið liggur út Sprengisand. Þar hafa konur safnast saman í kvennasmiðju, í andahöllu ekki fjallaeymyndar sem var einstæð móðir. Þangað kemst enginn nema fuglum fljúandi og ég sjálf ekki á Caterpilla D7 með ribber. Bara á Landspítalanum í Reykjavík og ólst upp í rauninni sko á tveimur stöðum, bjó fyrst á Skeggjakötni, bara pínu lítil, segir man ekki, því að við fluttum, ég held ég hefði bara verið 2 ára þegar mamma og pappi fluttu upp á Jaðri, sem var heimast á skóli fyrir stráka sem átti í erfileikum og þar er ég bara, þangað til ég bara fer að heiman, sko. Þannig að ég ólst upp með strákum, engungu. Mm. Og hvað gerði það fyrir þig? Þú ert einbirni. Já, sko, að því að mamma og pappi áttu bara mig, þá er ég náttúrulega bara svo fegin að hafa þurft að deila þeim. Ég fekk ekki vera eitthvað einbirni sem að var, þú veist, fekk allt og alla athygli og allt. Ég bara þurft að deila athygli alltaf með 30 strákum. Já, það má nú segja að ég hafi kynst henni þegar hún var 7 ára og ég var hvað 12 ára. Það var á Jaðri að þá var pabbi hennar þar skólastjóri, Björgvin, og ég var á Kleppi, þarna, rétt hjá, eða útibú frá Kleppi. Mamma var að vinna þar á hérna Elliðavatni sem var eitthvað svona útibú frá Kleppi og við þurftum, ég og bróður minn þurftum að vera í þessum skóla því að það var engin, gat engin farið með okkur í bæinn í einhvern annan skóla en þá kynntist henni það og hún að þvælast þarna inn um okkur strákana. 7 ára gömul. Og hvernig manstu eftir henni? Ég man eftir henni bara alveg ofboðslega skemmtilegri svona stelpu. Kallaði pabba sinni alltaf Björgvin, það var aldrei satt pabbi eða mamma eða eitthvað leiðis. Hún kallaði mig nöfnum að því svo bara er ég bara nýbúin að frétta að því að það var út af því hún vildi vera bara eina strákunum, sko. Það hélt þetta væri, kallaði mig. Kaffi úr þetta! Viltu kaffi? Nei, takk. Víst viltu kaffi? Og syngdi hún einhver að takta þá sem kannski komu heim og saman við það sem hún er í dag? Nei, ég man nú getið því en hún tók þátt í öllu. Þetta voru svona kvöldvökur svona í anda skátana því hann var nú skátaöfingi. Og þá voru verið að syngja og hún söng hæst af öllum, sko. Og svona, hún var bara ofboðslega skemmtileg, maður. Ja. En af hverju heldur hún hefði lagt gamanleikinn fyrir sig frekar en drama? Það kom nú snemma fram
þessi hæfileikinn að vera gamanleikona. Já. Hún var fyndin krakki? Já, var það. Já. Og skemmtileg? Já, var það. Ofurlítil dugga, dugga, dugga. Það var að dugga. Allir sem umgengust hana sem krakka bera að hún hafi leikið mikið og verið sífellt að troða upp, sko. Og hérna... Bara á leikvillinum? Já, alls það, bara í ammálum eða mögulega gaf. Já, halló. Já. Já, halló. Já. Já, mig langar til að koma aðeins inn og gera eyðingarstefnu stjórnarinnar gagnvart landbúnaði og bændum. Já, Hvernig eiga bændur að ná inn heyjum? Undanfarin 5 ár hefur rignt og snjóað til skiptis í 12 mánuði ári. Já. Hvað segir ríkisstjórnin þetta? Hvaðan ert þú að landinu, Steinþór? Nú á Suðausturlandi. Já, þá hefur þú nú fengið... Suða, ég var bara að segja þá að þú fengið gott veður fyrir hluta sumar, Steinþór, ekki satt? Jó, og hver bað það? Hér var steikjandi sól og óbærilegu hiti fyrir passumar. Ég er búin að þekka hana síðan var 13 og hún hefur verið svona eins og gamall stóll heima hjá mér og æsku heimili mínu bara í öll þessi ár og hún hefur alltaf verið svona fyndi. Við hérna skrifum áramótaskaup 1984 og nokkra kellingar sem höfðum verið virkar í pólitík, kvennapólitík og vorum tiltölulega þokkalegir feministar. Og við erum þá stödd fyrir framan kvennasmiðjuna og hér hafa konur hópast saman með vefstólana sína og textilstæði og höklunálarnar. Og við hyggjumst ráðast inngöngu. Við náðum fyrst tali af Hólmfríði, forsvarsmanni hóps stofnun grasrótarhreyfingar Lítilmagnan. Lítið hvað? Lítilmagnan. Gerðum mikið grín að okkur sjálfum og kvennahreyfingunni og öllu sem að við gátum komið nálægt. Og úr því skaupi var valinn fyndnasti skets í áramótaskaupi sem að hérna sem ég skrifaði og Edda skrifaði, já, ég skrifaði hann mikið til sjálf vegna þess að ég hafði lent í þessu að vera stoppuð á bleika fína bílnum mínum sem ég var nýbúin að kaupa og var ofsalega fín með bekkjasystrum mínum út að borða og drakk bara kók með vatnum og var stoppað á lögreglunni. Og ég trylltist við lögregluþjóninn. Algjörlega, mér fannst þetta svo út í hött að vera að stoppa mig af og svona fína og svona bleikum bíl sem varð að þessum brandara. Vilt sjá með brjóstin og allt það. Það lá við, ég segði það við lögregluna. En hann sem sagt... En þú hafðir hana fulla í atriðinu? Já, ég hafði hann sem fulla. Fyrir ekki, mér fannst bíllinn rása svolítið á götunni. Það geti verið eitthvað í stýrisbúnaðinni. Bíllinn hvað? Rása hvað? Þetta er flúkunni bíll? Á hvaða ferðalagi ert þú? Þarf maður að vera okkur ferðalagi þó maður sé stattur á kvöldum borgarinnar? Já, ég var nú bara að spyrja hvað það verði að koma. Djöfulan kemur þér það við! Er þetta persónu ofsóknir? Nei, þetta er nú bara formsatriði. Var frúin að vinna eftirvinnu eins og svo oft er? Það geta nú ekki allir snappa sér eftirvinnu eins og því í löggunni. Ég var út að borða á holti með vinkonum mínum sporhundruðinn. Viltu ekki vita hvað við átum líka heimingiðinn? Mætti ég fá svo ökuskirtinni? Já, var það ekki. Viltu ekki fá að sjá með brjóstin líka? Eða mynda mönnu? Á ekki að svífirra að móðum hans? Hyrstu bara! Það er allt í lagi. Það er aðeins ein spurning að lokum.
Var nokkuð haft vínum hönd? Nei, hér. Nei, nú mælirinn fullur. Maður má ekkert í þessu þjóðfélagi. Maður má ekki fara út að borða með vinum sínum og skemmta sér. Maður má ekki neitt fyrir ykkur fasistum. Viljið ekki aflífa mig bara? Viljið það ekki? Viljið ekki krossfesta mig á staðnum bara? Viljið það ekki? Nei, ég... Fyrirgjöðu, ég byrst innilegar afsökunar á þessu. Svo... Ég... Þetta átti nú... Fyrirgjöðu, ég... Mér datt nú bara í hug hvort þið mætti ekki bjóða þér miða hérna að loka tónleika lögreglukórsins. Hann verið að halda inn hérna fóstbræðarheimilinu. Miðin gildi fyrir tvo. Þessi hugmynd, hvernig hún kviknaði með hérna leiklistina. Þetta bara svona eðlilegur hlutur af lífinu en þá. Ég hef kannski verið svona 7-8 ára og þá var hún hérna gamla úrbandsins. Þau fluttu hingað sem sagt frá Austurríki. Og hún hafði verið leikkona og allt í henni kemur svona, hún var mjög dökk og mjög, ég var pínt hrædd við hana svona, kemur allt í henni stendur upp og kemur svona yfir alla stofuna svona og bendir á mig og sagði, þú verður einhvern tíma mikið leikkona. Og svo bara settust hún aftur og þetta var svona, mér fannst þetta vera svona, þú veist, halleluja, þetta var svona brennimertist inn í mig. Svo glemdi ég þessu. Setja þessi í suðurpott. Já, þú veit ekki þetta er sjámeinn hérna. Jú. Þú átt að kannski fara að hengja upp á snúrin og næst. Já, ég... Já, var takkja, yfir mína síldar. Já, ég var... Var takkja. Hugsa þig. Þegar spyrja á því. Að hún sagði mér að orðin kvíslari. Ég vissi nú allaf hvað það var, sko. En það var niður í Tjarnabíó. En hafði Edda komið sér í þetta sjálf? Hún gerði það einhvern, hvernig hún fór að því, ég hafði ekki hugmyndu það. Og þá kemur þess að hún sagði, ég vil bara verða leikkona. Og þannig er hún bara 12-13 ára? Já. Þú leysi að ég var nú ekki alveg sáttu við það, sko. Af hverju ekki? Æ, ég veit það kannski, ég veit að mér langaði til svo, að hún færi sko, menntavegin ef það væri hægt, sko. Ég hafði nú ráð af því, sko, þá, sko. Og fannst þið leiklist ekkert svona? Nei, alls ekki. Ert þú dansk gleðikona? Nei, ég úr Vestmannaeyjum. Ert þú kanadísk fatafella? Nei, syns það. Fyrir ekki, ert þú kannski dansk mella? Nei. Ég breiðfirsk mella. Ó, ertu nokkuð fyrir að vinna fyrir Pjallan? Nei, Pjallan vinnur fyrir mig. Ég held hún hafi sko, eins og margir leikar eru, verið í daldið mörg ár inn í skápnum. Ég með leikkonuna. Ég barðist daldið gegn þessu en smám saman brust þetta. Ég meina, ég fór í... Það var engin leiklistarskóli, þannig að ég byrjaði að læra eitthvað sem ég held að væri praktískt. Sko, stúdentspróf, það var bara pabbi sem þú verður að klára það, Edda mín. Þá máttu gera allt sem hún vilt. Og eins og pabbina sem að hérna, Björgvin, hann taldi náttúrulega eins og pabbi minn líka, að það væri praktískt að hafa backup job, því að þetta er náttúrulega svo óörugt, sko. Nei, þú ert að rugla eitthvað. Hvað við skulum bara byrja á svo aftur? Pizza númer eitt. Var með pepperoni, pizza númer 2 var með ananas, pizza númer 3 var með salami og, ekki salómi. Svo náttúrulega er ekki nema 1,4% af þeim sem að freista þess að verða upptróðarar eða leikarar eða skemmtikraftar sem að komast eitthvað áfram á backup job. Þannig að Edda fór að loknu stúdentsprófi í röntgentækniskólan. Þannig að það var bara svona ákveðið, ok, þetta er praktískt, ég kom með tvö börn, skilur þið, rétt eftir stúdentspróf. Þannig að hún er yfirlega kölluð Edda Björgus röntgentæknir. Af hverju er búið að taka tæknar á þessu manni? Jú, sjáðu til, sko, við urðum að gera það. Nú? Svo svakalegt táfélag á honum. Það var kraftaðið þetta. Kraftaðið? Þetta finna það. Á ég spreita honum? Þegi þú. Svo var
kom akkurat leiklistarskóli því ég var, þá var ég komin á annað ári í röntgentæki. Og þá bara, þú veist, fór ég úr slopnum og hendunum og bara í inntökupróf í leiklistarskóli og komst inn. Ja. Og þar með byrjaði ballinni. Strafveri Eitt svona Og eigið þið svo vítið á spóluna Hjólgraði vélsamorðingi Hvað þú að þarast þérna gamla herra? Hvað? Hvað? Þú er ekki því gleðið að gera Akkurri gerir þetta? Því ég gaman að því. Þó að hefnir eru ekki allt að gera þetta. Af hverju? Af því þú ert ekki neinum skóm. Hluta því að hún gengur alla leið er að sko, útlit hennar þvælist ekki fyrir henni þegar hún er á sviði og hún er bara hreinlega ekki að spá í það sem að segja manni að hún er ekki fegurðarfötluð. Af því að fegurðarfötlun er náttúrulega rosalegur, hérna, rosaleg fyrirstaða á sviði. Já, en sko... Henni finnst alveg gaman að vera sæt og hún er sæt. Og þú veist að hún er til í að láta klippa sig eins og hálfviti og lita á sér hárið og vera með góm í munninum og eins og þegar hún var á þarna stóru hlandsteins nærbúsunum í Eddi, nei í Stellu í Framboði. Þú veist að það eru sumar sem að leikkonur sem að taka sig hátilega eru kannski feimnar að sína allt en En Edda ekkert með svoleiðis stæla. Edda var aldrei hrædd við að vera ljót, eða hrædd við að vera ógeðsleg, eða hrædd við að vera groddaleg. Og ég held sko, við erum flest þannig, sko í prívatsamhengi. Þú veist, þar þarf maður ekki, þú veist, en Edda þorði þessu bara í almannasamhengi. Mér er aldrei þótt ég neitt alveg bara svona sætastelpan. Þú veist, ég var strákastelpan og mér finnst ég aldrei neitt og ekki, þú veist, frekar stórt nef og svona, mér finnst ég aldrei æðislega sæt. En ég, sko, ég þráði einhvern veginn alltaf og þar kom aftur og aftur að þess að fá að vinna svona mörg áramótaskaup hérna og með henni rögnu. Það sem við skemmtum okkur mikið við að gera mig eins ófríða og hryllilega. Undursamlegt kraftaverk hefur gerst, við erum komin inn á rásinn og hjá mér staddur Gauti Þórarinn sem verktaki úr Hafnarfirði. En Gauti svindlaði ógurlega mikið undan virðisaukaskatti fyrir og líður illa. Hann er leitandi og langar til að frelsast hér í beinni útsendingu. Halleluja, amen. Já, einmitt. Já. Gauti. Að hverju leitaru? Ég fæ alltaf bara mynd af drukknu konu sem að henda sér upp á hútið. Hún er bara... Já, erum að biskupinu. Já, og, ok, og líka hérna þrjú eitt lítið á palli. Það er bara það, sú típa. Já. Sú típa er líka alveg ótrúlega. Hún var líka meina aðeins hlæli í sköpu. Þegar hún var að föndra. Já. Sá karatinn líka vera æðlur. Þegar hún var líma. Já, þegar hún var drukkið. Já, var drukkið. Já, já. Þar sem við ætlum að gera í dag er að við ætlum að föndra svolítið með svona leikfangadanana. Það sem við þurfum til þess að gera svona banana er bútur af svona gulu loðnu efni, þrír rennilásar í sama lit og augu sem þið slítið bara úr ykkur gömlu leikfangabánsar sem eigið. Ég er mjög ánægð með hann að greina alltaf því hún er drukkin. Já. Það er þetta markanesi. Já. Hún er bara, og er eitthvað svona, það sem hún kemur að það er eitthvað bara svona algjört frelsi Já. Og markanesi. Ég heiti Hafna Eflinsson og mér langar svo gaðanlega til að vita hvað líður málu með Afganistan. Afganistan? Hvað sagði sko? Afganistan. Góða kvöldið, Afna. Sagðirðu Afganistan? Já, Afganistan. Já, hún segir það.
Hún segir Afganistan. Hún á auðvitað við Afganistan. Afganistan, já, Afganistan. Já, á ég að svara. Ég sagði Afganistan. Nú, þú átt við Organistan. Já, Organistan. Hún er leikur gamla peysuþáttakonu sem að er að ferðast með Eddunni, þess að skipi, og það opna skúffa og hún fleygir sér ofan í hana. Þannig gat fólk fengið svefnpláss í skúffum og mæltist það vel fyrir. Sérstaklega var þetta vinsælt hjá þeim sem þoldi illa velting. Það fór vel um þau í skúffunum. Þeir eru ekki skúffaðir. Og þetta var þótti svo vel hefnað að það er gert replay sem þótti náttúrulega óbúðslega fyndi því að replay var bara í ensku knattspyrnunni, skilur við sko. Sko, það alveg ótrúleg tæming, sko. Ég man alltaf eftir þess atriði. Mm. Það var alveg ótrúlegt. Og það meira að segja, hún dettur ofan í, hún leið og loka skúffan og skottið er það síðasta sem hverfur ofan í skúffuna. Jú, bara rétt hann Þetta hefði getið verið leikið eftir, ekki hægt. Það ekki sjans. Þetta var ótrúlegt atriði. Þetta var ótrúlegt atriði. Og það sem kannski ekki margir vita er að, sko, ég er nefnilega svolítið móttinað í dag hvað ég fim í líkamanum og er ennþá. Hann er bæra varirnar, hann er að segja eitthvað. Ég sé ekki hvað það sem Get gert ótrúlegustu hluti að þetta var sko, þetta fyrsta takan, hún var best. Ég gerði þetta nokkur sinn. Ég hitti alltaf hann í skúffuna og þetta leikmynd var raunverulega á hreyfingu. Það var ekki mikið tækni sko, þannig að við vorum inn í litlum kassa svona og þetta átti að vera ekki skemmti fyrir að skipi og það var ekki að grína þeim og hún hreyfðist raunverulega. Og til hún opnaðist ekki aftur manni að ég varð að halda rospinna í innan í kommóðinni sko, að því svo að tekið þegar hún átti að opnaðist aftur. Og þetta finnst mér núna vera alveg rosalega sko, minnstu þetta rosalega flott hreyfinga, minnstu, ég dálti montin að þessu. Það sem að dálti, já, assi, hef ég verið klátt. Það svo áriðandi að vera í góðu tilfinningarlegu sambandi við það sem að nærist á. Leikskóli leikhúsana sem ég var í, hann í rauninni, það var fyrirlitning svolítið á gríni. Það þótti annars flás og það þótti vera þannig að maður vera að beita ódýrum brögðum. Í staðinn fyrir að fara á dýftina, að því sko í gamanleik fer maður hvað mest á dýftina. Maður gal opnar upp á gátt. Ef maður gerir það ekki, þá nær maður aldrei að láta neitt hlæja, aldrei. Gæða konan Margaret Thatcher reykti alveg gríðarlega stóra vindlagöndla. Einu sinni var hún að totta eitt slíkan, tekur hann út úr sér og slær af honum og hvað haldið þið? Og ég náttúrulega bara hvarlaði ekki að mér að fara ykkur að spaug leið sem var ódýst, þú veist, alveg bara svona. Og þannig að svo tókum mann í móli ég og þá mann ég eftir að ég fikk dálítið sjokk vegna þess að kennarinn í umsögnunum og eftir sagði við mig. Þetta var mjög vel gert, þetta mín, og bara virkilega og var skoð. En þú verður að passa þig. Sko, þér hættir til að detta kannski of mikið í gríni. Graf alvarlegur. Þannig að þú veist, það var soldið, passaði að verða ekki mella. Hann berti fjárhyrði, hann vinur litla mannsins. Hann borðar og voð og skýr, vegna samstöðu með litla manninum. Berti borðar ekki graun. Því denni grautar haus borðar graut og litli maðurinn við frekar naut en verður að borða graut Bæ, ja, bæ, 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 bæ Bæ, ja, bæ, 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 bæ Bæ, ja, bæ,